Omwana arikuteeberezibwa kuba aine omwaka gumwe niwe ashangirwe omuri Mubanda disiturikiti ya Rubirizi ashazirweho omutwe n'engaro. Abantu bairukangiriire aha pooriisi kandi niyo eizire ekaihayo omutumbi ekagutwara ah'eirwariro erya Rugazi Health Centre ya kana beitu okuhitsya na hati omutumbi tigwakabonera baabo. Tukafunaho omurambo gw'akaana nituteekateeka ngu akaana kari ahagati y'omwaka gumwe n'emyaka ebiri. Kaka tikiine mutwe, tikiine mikono, tikiine ngaro, tikiine n'obugyere. So eshaaha ezi kari omu mokyare kwonka still eshaaha ezi titukafunire muntu weena arikwija akakiriiminga. Mbwire ninshaba nkaitwe abazaire tufeyo munonga turinde abaana baitu na munonga omu kutumatuma abaana. Omwana muto ow'emyaka etaano ikumi Kigumire kushanga nomutuma omu tawuni. Tuma omwana akurugirira emyaka ei aine ahabw'okuba noreeba hati ebizambo kibibaire bingi nk'oku nabagambira nibironda obugaiga kabukuzooka babugambira ngu nitwenda mutwereze abaana b'okusadaka so abaana baitu bari omu risiki mpango. Kikanshemeza Bornor rdc wa Rubirizi naagira ngu bakiriyo nibacondooza aha baakubaasa kuba bakozire ekihagaro eki. Security twikaire twine nitucondooza kumanya ogwo mwana ahu akubaasa kuba yaarugire. Twamara wiiki hati twine nituza kutandika wiiki eya kabiri. Tugyezeho okurangisa embaju zoona twataho n'ebirango aha mareediyo titukabwine omuntu weena orikukireyiminga. Itwe nk'eirwariro nitushaba ekintu eki abakuteekateeka ngu omwana n'owaabo baije batugambire ngu n'owaabo. Omu biro bibiri hati hariho owaizire, itwe nituza kutaho amagyezi gaitu tumuziike omwana ogwo. Obwahati omubiri gw'omwana ogu guri omu ihanika ah'eirwariro erya Rugazi. Kashakwa Onesmus Ndyanabo.